Climate change is visible now. It is real. Temperature in Kazakhstan dropped to minus 51 degrees Celsius, which affected adversely on very existence of the A. Оо, мына қараңдар, Алматы. Табақ соқпыз. Түндегі аязды қараңдар. Екі қатты. Оған жетті. Не деген? Ал үстіне тышқан ба, бірдеңке мінген кейін жоқ. Бақыс жан керек. Не деген аяз? Екеу, видимо, төбелесуге ықпал ма екен? Сонда бірдеңке ғой. Мынандай аязды көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аязды көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақ бүгін қасқап. Жылы киім керек.